Halo Gunners, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya mencoba nyanggung tekukur. Kalau spotnya ya lumayan lah. Saya ini nyanggung di sebuah pondok. Nah, ini senapan saya. Wah, tapi anginnya guys mantap. Seperti angin topan guys. Sebenarnya tadi saya menggunakan unit gejluk di kala pagi. Ya kebetulan anginnya tadi pagi masih belum kencang. Dikarenakan saat ini anginnya begitu kencang, saya pulang lagi mengambil unit bocap yang akurasinya cukup lumayan lah, di jarak 70-80 meter. Ya terpaksa saya tukar pulang dulu tadi. Untuk shoot tadi pagi menggunakan unit gejluk, saya masih nge-shoot di area pohon itu guys. Ya, di pepohonan itu ya dapat 2 poin. Untuk siang ini saya mencoba nyanggung di pondok. Untuk area shootnya lahan kering itu yang masih belum ditanami, kurang lebih jarak 70-75 meter lah. Semoga perburuan kali ini bisa poin ya, walaupun anginnya cukup kencang. Mantap ya guys. Poin lagi guys. Mantap guys. Mantap guys. Poin ya. Wah, mantap guys, poin. Mari kita lihat jaraknya ya. Tuh guys, jaraknya guys. Kurang lebih ya jarak 70 meter. Tapi anginnya guys, angin topan. Mari kita coba keberuntungan kali ini. Saya ambil dulu, takut nantinya didahului garangan guys.
ternyata kena sayap guys, sampai kejar-kejaran. Mantap, lanjut ya. Walaupun kita nyanggong kali ini tanpa sembunyi-sembunyi, kita terbuka seperti ini, tekukurnya ndak bakalan takut guys, dikarenakan jarak kita dengan area shoot jauh. Jaraknya itu di tanah, di lahan yang kering belum ditanami, gak bakalan takut guys. Saya saja sampai-sampai menggunakan zoom 12 teleskop Asialan 416x44 set fokus ya. Semoga saja kita bisa banyak poin ya. Cuma dengan keadaan angin seperti ini, walaupun akurasinya kadangkala tidak begitu telak ya, saya rasa lumrah lah, dikarenakan anginnya seperti ini guys. Kita lanjut ya, mantap. Mantap guys, poin ya. Mantap. Datang lagi dua guys. Wah, tapi jauh guys. Kita coba shoot ya. Mantap guys, gemuk. Teman-teman, sepertinya perburuan kali ini saya hentikan dulu, dikarenakan ada bapak petani yang lagi mengunjungi lahannya, sangat dekali dengan spot kita, sehingga tekukurnya enggan untuk datang. Untuk perolehan edisi nyanggong tekukur kali ini mendapat 4 poin. Tadi pagi saya mencoba menggunakan unit gejluk, dapat 2 poin sehingga total 6 poin ya. Dan ternyata untuk senapan gejluk saya di jarak 70 meter sampai 80 meter
akurasinya kurang mumpuni. Larasnya sangat pendek sekali, asli kuningan. Hanya 40 cm. Ya, untuk jarak segitu memang agak mustahil lah. Saya akhiri dulu ya guys perburuan kali ini. Salam satu laras, sniper belakraan, mantap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.